Sôn am swyddi. Rôl Garddwr. Dyma Damien Thomas a Lewis Ryan a mae'r ddau yn arddwyr. Maen nhw'n gweithio i gyngor Bro Morgannwg. Mae Damien a Lewis yn mynd i ddangos ambell beth i chi y maen nhw'n gwneud yn ystod eu diwrnod gwaith. Felly bant ar cart. Mae Lewis yn torri'r glaswellt. Mae'n bwysig nad yw'r glaswellt yn tyfu'n rhy hir a'i fod yn aros yn iach. Rhan arall o'r gwaith yw plannu coed, planhigion a blodau gan ofalu amdanynt. Cyn plannu, mae'n rhaid i Damien a Lewis balu dros yr ardal ac ychwanegu compost neu wrtaith. Gwaith garddwr yw cadw popeth yn daclus ac yn ddestlus, felly mae Damien yn tocio'r gwrych. Yn y swydd hon, byddwch yn defnyddio offer garddio arbenigol bob dydd. Gallant fod yn eitha peryglus, felly bydd yn rhaid i chi ddysgu ei defnyddio'n ddiogel. Tasg arall sy'n rhaid i gwneud dro ar ôl tro yw chwynnu. Mae Damien a Lewis yn chwynnu, ond mae'r chwyn wastad yn ail ymddangos. Ac fel petai hynny ddim yn ddigon, mae garddwyr hefyd yn gosod mawn, llwybrau ac weithio'n trwsio ffensys. Rydych chi'n derbyn cynlluniau ysgrifenedig sy'n dangos i chi beth sydd angen i wneud. Mae'n bwysig darllen a dilyn y cynlluniau hyn yn ofalus fel bod y gwaith yn cael ei wneud yn iawn. I wneud y swydd hon, rhaid i chi allu codi, palu a chario, cyfrif a mesur a darllen a dilyn rheolau iechyd a diogelwch. Rhaid i chi hefyd fod yn heini ac yn gryf, gallu gweithio tu allan ym mhob tywydd a bod yn ofalus wrth ddefnyddio offer. Mae Damien a Lewis yn mwynhau eu swydd am eu bod nhw'n hoffi plannu coed a blodau, y bywyd awyr agored a gweithio gyda'i dwylo. Sôn am swyddi. Dewch o hyd i ni ar ein gwefan gyrfa cymru.lliw.cymru. Noddir gan Llywodraeth Cymru.